Masi dak abangke Kaziranga উপস্থিত হোৱা কাৰণটো ডিচেম্বৰ 5 তাৰিখ আগবহতম একদিন জীৱন কাহিনী, ইতিহাসবিলাক আমি জানি লোৱাটো বেছি প্ৰয়োজন বুলি যোৱা বছৰ এটা কথা ওলাইছিল। তো ট্ৰেইনিং এটা ক্লাছ। Lasi ilitum non abangke December 5 তাৰিখে আগমুহূৰ্ত যে হ'ব লাগে সেইটো কথাও নহয়। আমি বেলেগ এদিন হ'লেও আমি কাজিৰঙা জীৱন কাহিনী সম্পৰ্কত আমি বেলেগ এদিন হ'লে আমি অৰ্গেনাইজ কৰি জীৱন কাহিনীৰ ওপৰত গোটেই বিশ্ব বুলি ক'ব লাগিব, অসমৰ ভিতৰতে আমি কেনেকুৱা সেই কাহিনীটো জানি লোৱাটো ভাল। Pini adim ke laso project ke kuti 10,000 sose a project sita Kaziranga along dei. Paragliding pen chenglok, ropeway pen chenglok, trekking pen chenglok, kejui kaprek kaprek, boating pen chenglok, lahai inglong kamlu pen lahai pulote, ilitum 80% ke Karbi Anglong si puripo. Ladak tourist icon declare det pen aphi kangchenglo pulote, dak Karbi Anglong ariso idang ke penan ke dak Boreng avarsai along likpo. Boreng avarsai pen chenglok, dak Duarbagori lapen Sosenkenda arat atum ke penan ale longlepo, penan benefit longlepo. Lapen ke la prapjin pen laso akam tame kecheng ponji aphan India government so paprang mon bomlo, DPR tender ke kekol ke neli chinidun paka, non abangke laso non la neli kachini ateng ke chiklo jon pi phong kong si kam pangcheng ponpo, lalo pulote ilitum abangke dak isi mesen Karbi Anglong nang kachethang ilitum theklong longpo. Athe hala puke plain district ali hupu parai ke, highway hupu parai ke, plain hala pu abangke Golaghat district lo, isi apart abangke apu Nagaon district lo. Hala puke 20% asi do, aphrang ke Brahmaputra langnoi lo ke. Lapu kejui adim katiarji pulote lake, lapu Karbi Anglong si ke-ongpo lake 80% ke daksi Karbi Anglong along le si. Lahai ba laso ahormu kangmobitji aphan dak Duarbagori constituency along dak Kaziranga along, je itum Kaziranga amen ke, amen ke-ir ke lake Kaziranga Hangpi amen pensi dak Kaziranga keman pu laso kapachethangji aphan. Non a Chief Minister aphan neli thanlo dak Kaziranga ke itum si original, itum alongri. Lapen ke non a Prime Minister Narendra Modi akehai tourist icon introduce lo, lapen tourist icon laso declare lo, pachetak lo, Bharat angkang along longkep international tourist icon katiarji pu. Laso angbong kejui adim lo. Laso adim along ke North East angbong ke dak Kaziranga henlo. Lapen Kaziranga along 80% laso benefit kelongji ke Duarbagori pen Sosenkenda si longpo lake. Lahini si longpo lake. Athe non DPR tender korelo. Ladak ke kuti 1, kuti 200 le laso project. Karbi atum ke a-ong asopi chevan nangji pu abangke Ronghang atum kali, bang jok Karbi kurpho atum ta lake rong je a-ong asopi kechevan ke aron do. Neli yursi neli advisor Elwin Teron lapen Surjya Rongphar aphan ta Israel along neli to isi akitap alongsi neli ketheklong. Alang neli kapore kachini ateng te pirthe along a-ong asopi kachevan ke khaini atum jona. Isi akhai ke ilitum lo Karbi atum lo a-ong asopi chevan long te lake apun achak kechok. Isi ke Jews atum, halatum ta a-ong asopi si chevan vek nangji. A-ong asopi chevan long te atum thang alam avelo latum ta. Lapen latum ta Jews atum ta hor atibuk pho pon nangji. Hor atibuk pho pon nangji. Laso peso kehang dam ahut lake hu Israel adet. Lasi lost tribe pu isi ingbodet atum hala. Isi kangbo akhei abangke Karbi atum si aphansi Karbi si kachingleji bon si abangke. Te pirthe along ke a-ong asopi chevan nangji pu ke Karbi pen Israel atum si chevan, Jews atum si atum si kedo chot. Bad baki atum ke Assamese punon, ba foreign atum punon lake a-ong asopi chevan nangji pu ke apun achak kali. Lasi Karbi atum ke a-ong asopi chevanlo pulote lake apun achak lo pu. Epo pai atum ta nang a-ong asopi le chevan atum dei. Aphrang nang honjeng pa, nang konrap ti jadi lason si klem klem. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen Art and Culture Department pen ningkan lang kami Kazirong Rongpi. Program aputhak te chini than kai tha sir. Dak program ke kedamtang ningkan sirkep ke. So program ta dobomlo lapen so program ta si non pini kai dolo. Lapen so program ke pini choli pini ningkan ta dobom. Non pini ke kora chot kali along kape Karbi Anglong ta so nangkang pachethang aphan do pulo. Lasi neli kechengsi ke moja churu lo. Neta kedo arat atum aphan kedamtang an atum ke situ. Nang jauh yang program aphan churu lo, lapen kebang ti mangka tuni tu mangka. Sampai tum churu berni, lapen chat ka situ do berni. Churu lo. Nangli ante la pini ison dak ladak Karbi Anglong arat aphan nangli pachiniji ason do ma sir? La kapachini abangke dak ke kapachini sorba sai klem konang koko. Ate abangke la sorkar aphan non ke aphan ni non EM dobomlo. Ke non abang ke non MLA dak Kachar Kathar ni. Ate Chief Minister aphan ni pulo je ame Kachar Kathar tapi ni dak kerai kom pangjang aphan ke klem pon ni do sa pulo alam pulo. Nang detail alam ni aphan nang pinon ni aphan ni klem pon ni aphan. Si pen si video pen klem pon nangkok le la ka ni ka pulo. Most famous of our, not for Karbi Anglong. But the most famous, our international famous lo mati di. So laso aputhak ladak alon kipi ponji aphan ko-an kopine council pen kopine budget lason kedeng pon lason kadi, tourist kadi, aphan hai do mas. Ne council budget der abang ta klem pon pote la abang ta klem pon ko klem pon mo ta ko klem pon po. Okay, council budget aphan ta itum tono chok ke. Lasi state government pata ka je pachingthur ponji klem ponji aphan. Mahaten le thanlo kami le tum angkong juga pasi ke klem ponji aphan tum bor-ipo. Lapen dak abangke Karbi Anglong angkang le pu puta dak ke Kaziranga pulote ladak ke isi mane popular. Isi thandai isi adim penang lo pasi. Dak abangke itum Karbi Anglong angkang abang ta ansi itum dak ke jontu jonwa aphan kerai kom kadu ke klem ponji aphan lapen itum kaprek kaprek akhai itum amen kelang. Jadi bon itum dak ke kedo ketha kadai kedo ke keklem ke. Kedam akhai lapen dak kelang akhai ke itum kedo ponji aphan ke sorkar akhai itum sini itum keklem ponji aphan itum ke mata pon ke. To, choro lo sir.